Тяжело готовились, тяжелее, чем на прошлые старты было. Тренировки по два раза в день были. Вот. Отдыхали мало, работали. Па гэтай сціплай дзяўчыне і не скажаш, што зусім нядаўна яна стала адной з лепшых спартсменак у сваёй вагавай катэгорыі на сусветным форуме. Кажа, пашанцавала. Вядома, без гэтага нікуды, але ж працаваць прыходзілася практычна кожны дзень. Як вынік, бронзавы медаль у штуршку і сумарнае трэцяе месца. Могла бы лучше выступить именно по подходам, потому что два подхода не сделала, в толчке первый и в рывке первый я не сделала. Вот. Думала, что больше сделаю. Вот. Но этого, видно, хватило для медали. Она очень трудолюбива. У нее есть такое, как сказать, качество для спортсмена очень важное, как целеустремленность, трудолюбие, очень большая ответственность, можно сказать. Потому что для нее пропустить тренировку – это, ну, хуже некуда. То есть она себя чувствует всегда очень плохо, говорит, что я если пропустил, это значит, я кого-то обманула, что-то не сделала. Менавіта гэтыя якасці і дапамаглі дзяўчыне дасягнуць высокіх перамог. У цяжкую атлетыку, успамінае Людміла, трапіла выпадкова. Стрыечны брат прапанаваў паспрабаваць. На той момант будучая чэмпіёнка займалася спрынтарскім бегам і адразу адказала, што цяжкая атлетыка не жаночы від спорту, але потым перадумала. В итоге начала заниматься и бросила легкую атлетику. Осталась здесь. Потом начала заниматься более серьезно, начали на соревнования уже ездить, привозила медали просто с областных соревнований, с республиканских. Ну, в общем, затянула, понравилось. И сейчас занимаюсь уже вот 8 лет занимаюсь тяжелой атлетикой. Шлях да міжнароднага п'едэстала быў вельмі цяжкім. Медалёў доўга не было. І перад гэтым сезонам, прызнаецца Людміла, хацела зусім пакінуць атлетыку. И у меня стоял вопрос, я уже дальше говорить не могу, не хочу, не вижу перспективы. Ну, тут как-то вот этот год, например, наверное, самый счастливый. Возможно, как-то все сошлось там на небесах. У нее так сложилось, что вот в течение 2 месяцев она была на двух крупных стартах и привезла четыре медали. Вытрымала і перамагла. У сакавіку стала бронзавай прызёркай дарослага чэмпіянату Еўропы, а ў чэрвені юніёрскага чэмпіянату свету. Ніколі не апускаць рукі, ісці і рабіць. Менавіта так Людміла Панкова крочыць да сваіх перамог. Это большая ответственность, потому что перед собой ответственность, перед тренерами, во-первых, потому что, ну, все-таки надежда всегда. Как бы ты едешь на соревнования, и на тебя дают какие-то надежды и хотят от тебя медали. Плюс ответственность перед страной, потому что хочется достойно выступить, показать хороший результат, что все-таки белорусы на что-то способны. Хочется, чтобы наши имена были и флаг висел на представлении и на награждении. Зараз у планах сесія на спартыўным факультэце універсітэта імя Пушкіна, а потым адпачынак, дзе, вядома, можна дазволіць сабе трохі прысмакаў, якіх так не хапала падчас сезона. Пасля зноў за працу. У кастрычніку першынство сярод юніёраў у Албаніі. Такім чынам, гісторыя спартыўных дасягненняў Людмілы Панковай працягваецца. Алег Завадскі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».